viti greinilega ekkert hver ég er. Nei. Hver er þú með leiði? Ég er Ríkki Ríkki. Og það þýðir að þú sért alveg ofboðslega ríkur, eða hvað? Ekki bara ríkur, heldur einnig valdamikill. Ég þekki menn í æðstu stöðum, meira að segja. Forsetan! Við ökum meira sögðum á nákvæmlega eins bifræðum, við þekkjumst svo vel. Við fengum einsin bréf frá forsetan. Já, við fengum það. Já. Og ég var meira sett á að vera í síma. Já, neini, það var nú bara símsvarinnar. Sko, þannig var að það hótti alltaf íþróttahátíð í öllu bæjum landsins og við í Latabæ tókum þátt og unnum forseta bikarinn. Já! Er ekkert annað? Nei. Já, ég fæ nú ekki bara bréf frá forsetanum. Nú? Við höfum oft farið saman út að borða. Já. Við höfum farið saman í bíó. Í bíó? Og ég hef oft nuttað á honum tærnar. Og þegar forseti lendir í vandræðum, þá biður hann mig ávallt ráð. Halló! Lendi forsetin einhvern tímann í vandræðum? Örsjaldan en ef það gerist. Já, og þá gefur hann honum góð ráð. Já, Já, neini, auðvitað máttu leggja bifriðinni hér, þó það nú væri. Já, Rikki minn,